take your foot off the clutch. Yongi Dave, Inzi, Jongi Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyu, Zabakisa Ngo Pipe. I got my foot on the spine. It's about Bakisa Ngo Pipe. Got my foot on the spine. It's about Bakisa Ngo Pipe. Hey, hey, I'm done. Hey, hey. Hey, hey, I'm done. Hey, hey. Hey, hey, I'm done. Hey, hey. Hey, hey, I'm done. Konkhulule ningaphinde nibuyele kwi-drugs nentash ubamba isibhamu ugoqa itrans nothabatha isondo ngemashi usizalele indodana yoloyiso esitalini samahashi. Now all we want is your cash. All we want is your cash. Sakaramahara. Guys out there emakhaya, igama lami ngingu-Unathi Mbekwa. Welcome to UMCIKIDO. Silapha eCape Town eKhayelitsha. Sihleli nobhuti apha ubhuti Kideo, our Spaza legend. Right bhuti? Kuhle man king yami kunjani? Kuhle man nakuthi akhona. Fire. Siyakwamukela bhuti apha koMCIKIDO. Thank you. Sankonwaba uba nawe. Yabulela kakhulu. Bhuti manje sizawuthanda ukugida nje ngemibuzo nyane ethile embalwa bhuti yebo. Like for an example uba ungubani kusixelela uba ubhuti usukaphi ungubani uhlalaphi wenza ntoni. So can you please tell us your name and stage name? Oh yeah. Yeah, ndiyabulela uba kule platform. Yes. Yeah, ndiyabulela kakhulu. And yeah, it's a good initiative, yabo, for us artists, you know, and for the culture that we trying to push, yabo. Yeah, so I appreciate balapha khona yabo. Ah yeah. Otherwise indoda igama layo nguMaki elamanyani. Eli professional kule profession yami ndinguKideo. uKideo ngumbhali odlala ngamagama nodla ngobalisa amabali wasekasi ngolwimi lesiXhosa. Sixhosa yeso siqungiweyo bubutsotsi nobulokishi basestradweni. Ngoba ndizalelwe eKapa ndakhulela kwingingqi zase-Side C. So e-Side C kulapho ndenze khona amabanga wami aphansi naphezulu, and then we had to move ke ngoku ngezindlu zikarhulumente, RDP houses. We went to KYS, yabo. That's where like ekhuleni kwami ndiye ndabonakalisa like uthando manje yabo kulo mculo wasestradweni kuthiwa Spaza, yabo. Hanson City sisixhosa esiqungwe lolwimi olasestradweni kwenzela umzekelo ekusefrestana ofuna i-punchlines ne-metaphors zam i-rhyme scheme sani kuzwakala ndikuphulaini, yabo. If umamele pha ungafumana kukho ilanguage ezine, kukho i-English, kwi-Afrikaans, Frestana is from Afrikaans, uline English, uThola sisulu, then kube kwisixhosa is i-foundation. So I think that's what abantu abaninzi bayibiza ispaza, yabo. Lihlobo esithetha ngalo apha engingqini. Even if awenzi i-rap, yabo, but you would feel ispaza like as the culture, how we communicate, how we live, the lifestyle, everything iwe sizipracticeayo, yabo. So mna ke ngoku ndingathi ndingomnye wababantu, yabo, andizibabazi, yabo, ngomnye wababantu bayebothulelwa umnqwazi kodwa yazi kumkani zespaza. straight up. But yeah, that's me basically. Okay, so That's me. in daily struggle, what motivates you? Intoni ekukhuthazayo to keep on going nalento yenzayo? Yeah, andifuna uxoka, ndikhuthazwa bubomi sikakhulu, because I feel like ubomi
bungummangaliso ngeyona ndlela. Mandenza umzekelo, like if andikho sure uba sendisuka uba suicidal, andikho sure, but I've thought about death. Hence I have a song ekuthiwa kukufa. That song was inspired by a joke that we used to ask, like each other eskela primary uba say, what would you do if you were going to die tomorrow? You were told that you are dying tomorrow, the next day. Then you'll be like, yo, ndingenza ntoni? Yo, ngaqale ndiyogqula icrush yam, yabo. Yabo. So I think mna ndi-inspires into ezinjeya, like to know the fact that but this is not forever. Yeah, this ayonto yanaphakade. Ngumbulelo uba uvuke usaphila, usenexesha loxhumaxhuma, usenexesha lobaleka. So loo nto indibasela kakhulu loo nto leyo. The fact that I never thought of committing a suicide because I still want to enjoy food. I still want to enjoy sex. I still want to enjoy creating, making music, seeing places. There are still places I haven't seen that I still want to see. The people that I haven't met yet that I still want to meet. So that's why I'm sitting the inspire bubo. Yeah. So how would you like to be known? Mhlawumbe wena ufuna ukwaziwa njengomuntu onjani in our society or even globally? How would you like to be known? Ufuna ukwaziwa njengomuntu onjani? Mna ndifuna ukwaziwa njengomuntu ozame konke ukukhumbula iphupha lakhe, kunye nomuntu ozame konke ukubonakalisa injongo zikaThixo ngaye. Like when this is all over, like ndifuna abantu bashike benalantu ba man umjita, like yeah, wasibonisa iphupho lakhe, walikhumbula in fact even naye, ngoba ndiyakholelwa apha ekukhuleni zinintsi iziphazamisi nemicelingeni ezisenza siwalibala amaphupha ethu kunye neenjongo zikaThixo ngathi. And then ezo ndingathi ziimark, ezo mark ezo zezi amaxesha amanintsi zikhunjulwa ngabantu, zezi ziphene zimbi. So mna ndingavuya kakhulu abantu xa benokhumbula le indawo kuba ndaye ndalikhumbula iphupho lam kunye neenjongo zikaThixo ngam, ndaphinde ndabuyela endaweni yam. Yeah. So what does it mean to you to be from here in Cape Town? To be from Cape Town, it means a lot. It means a lot. Ndiza kwenza umzekelo. Time I am grew up in Eastern Cape. Wasuka phana through hustling uza abelapha. Yeah. So ke ngoku mna la being from Cape Town indikhumbuza ngemvelaphi yam ukuba ndingubani mna. Ingcambu zam because ndiyayazi ukuba andingowalapha mna. Ingcambu zam zise Eastern Cape emaXhoseni apho nokhokho bam bakho khona. ICape Town uze sibe lapha kungenxa yobukoloni, kungenxa yokuba kukho abantu abafike batshintsha ihlobo sasiphila ngalo kudala. So mna ke ngoku ndingomnye wesizukulwana esingayibonanga laa ndlela lesasiphila ngayo kudala, whereas uyazilimela phana, uyazifuyela, uyahamba uye entabeni uyomeditata okanye sensitsho yandiva ihlobeni zam utsho ngalo. So whenever into yokusuka eKapa indikhumbuza ihlobo isystem etshintshe ngalo izinto, because from who we are, because uze abazali bam baze apha eKapa bebezohaslisha, yabo.
And then ke ngoku out of wonke lo mcelingeni ke ngoku it's how you interpret it. Yabo. Mna ndithathe ke ngoku ngoba i-cousins zami ezininzi like abazala bam nokanina basuka bonabo pha e-Eastern Cape baze apha kuthi bahamba nikuse okwangoku mani ndingekatshayisa isipani khabe undibonisa uline uba okay kuyiwa ngaphi hayi mbonisa uye naye eCape Town kuyofola fumana isipani abe grand. So mna I would take myself as privileged for uba kule system yenziwe ngumlungu. Di-privileged because kusebenza yona ngoku andithi into elungileyo leyo but at least akho kona ndingayaziyo apha eCape Town. And if ungajonga even i-fan base yam inintsi isikakhulu apha eCape Town. And then even Spaza, the culture is from Cape Town. Even hip hop started in Cape Town up in South Africa by i-Black Noise nabo Ready D. So ke ngoku endaweni yokhalaza mna ndiyenda ndabulela ezi ndawo zodwa yabo. So I'm really proud to be from Cape Town. Yeah, I'm a proudly Cape Townian. Yes, man. Yeah, straight up. Straight up. So can you tell us what is your vision for Khayelitsha or this society? For Khayelitsha, I would love I'm not sure, but there's don't know idea like akazuyenza ngeli hlobo. In fact ndiyafuna ibiwe while mhlawumbe ukhona umuntu one-resources zoyenza. Yeah, but I would love to conserve this culture yespaza yabo, especially saseKhayelitsha. Ngoba ukhona omnye uGrotman okuthiwa nguRasta Twin Boy. Yeah, he chomi yami enkulu like ikhona into wayethanda uyenza esithi athanda uyithetha sithi into endala ayilahlwa. Leyo into yokulondolozwa. Yo oko like ndayicaphula la ndawo ndayibamba. So mna yonke into kandiyivile quote ndifaka ebomini bami uba ithetha ukuthini. So kuma ithetha nespaza la nto uba asikwazi uvele sidlule nje. Asikwazi funeka kubekho i-museum. Yeah, Spaza Museum or Khayelitsha Museum, Khayelitsha Street Music Museum, Khayelitsha Hip Hop Museum, but we still need to put isithi zozanzolo, isithi zozanzolo, isithi zelampita clan, pictures ophizo, i-beats zoMashonisa, whereas uyangena kulo museum like khali beat kaMashonisa, you feel me? Yeah, pictures of Kideo or Retex or from the ancestors of Spaza to the youngins, to the future, to Abo Bravo, Abo Tikawala, Holy Alpha, yeah, you feel me? Omsai beats from the ancestors to the future. Yeah, like I would love us to conserve this culture. Yeah, I would love that's my vision for the culture. Yeah. So what sets you apart from other artists? Wenza wehluke kwezinye artists? Ndinqena ukuthi kuba real cause lo nto yandenza kufane nezinye. Sithetha loo nto mos. Yeah, sithetha loo nto. Kodwa ndingatsho mani kuba ndim. Ngoba mna ndohluke njani kwezinye artist. Mna ndiqale ndingayazi yabo olethi khona olethi ngenyibini sihleli okay family gathering yabo. Like ndayibamba laa nto zayithetha. She was mocking me yabo. Ba man uKideo waqala urap engakwazi nothetha yabo. Then she went on caba kwingoma zanayo thanda uthi tetem. Like I was like this is fun, like everyone was laughing at me. But I was like, wait, yabo, daqala urap engakwazi uthetha, that's powerful, yabo. So upon ndiyakhona mna actually mna ngokukhumbula kwami ngiqale ukwenza ispaza. Ndingekava Spaza. Ndingazange ndava Spaza.
ndingazange ndayazi noba yintoni le ndiyenzayo. I thought mna I was the first person to rap in Xhosa. This was after I was tuning into radio stations, listening to hip hop kwaito, where Ozola 7 would start rapping, or Mapaputu, you would start, yeah man, this is rap, you know. Then I recorded those songs over my parents' cassettes, yabo, over my mom's gospel cassettes. Then I started reciting those verses for my friends until I was known as a good rapper. And then I feel like guilt, but I started writing, because I recite into as a new artist, uqala ubona i-pattern, like ubungatracer le painting, uzakwazi ukuzoba indlu, because uyibonile i-pattern. So mna by reciting i-verses zozola 7 no Beach Black Afro, ndayibona i-pattern. Okay, ekugqibeleni kubakho imvano siphelo okanye imvano siqalo, mani kubakho isafobe esithile. Then ndayibona okay, nami ndaqala ke ngondagrand. So ndingathi laa nto yokuba nguwe uvale amacango wokufumana impembelelo yangaphandle yiyo ekuseta apart kwezinye ii-artist, because unguwe ke ngoku, unguwe, awunalo elinye ichaphaza until wena you let influence, yabo. So kuyafuneka uziqinile uze wohluke kwezinye ii-artist. Then ke ngoku ngozifanisa uzafana nazo ke ngoku awufuna ujoin i-trend, or what's popping, what's non, but you should always, I won't lie and say okay, I am an authentic artist, ne? But I do experiment a lot. Hence the song we were chatting about, it's a rock song. That means it's not 100% me, there's the influence yangaphandle. So still kawufika kula playground, still be yourself, uhlala unguwe. Yeah, that's the only thing that sets me apart. It's like being me and doing le way ndifuna uyenza, not worrying about the next person ukuba wenza ntoni or uzathini. Yeah, always stick to your truth, to your guns. Yeah, always stick to your guns. Yeah, yeah, straight up. Yes. So when can we expect you to take over? I was thinking, when like I'm over 30. Yeah, I'm over 30, and I think in 10 years hard to do that. Yeah, only 10 years. Then like Lord is a manifest, yeah, because the idea I'm gonna over. It's when each and every person won't have a doubt about le nto ndiyenza ngoku, yabo. Once ingathandabuzeki, when everyone be like, yo, he is really a legend, yabo. Yeah, ndithathe over, yabo. Once and then I'm not trying to prove this to anyone. The only person I'm trying to prove to is me and my God, yabo. Once I fulfilled injongo zikaThixo ngam, then yeah, zabe ndigrand ke ngoku. And that's in 10 years. Yeah, that's in 10 years. That's in 10 years. Whether nzabe ndikweyiphi indawo through materialistic things, but spiritually I would love to take over spiritually more than in the physical realm. Yeah, that's why I'm saying 10 years and zabe sendi grand 10 years spiritually, yabo. Otherwise I've just embarked my spiritual journey ndisengumntana, and I'm learning so much, bro. And izinto bendingazazi 10 years back is like this bona different ngoku, and I can communicate well with uThixo ngoku. So yeah, I think it's best to say in 10 years nzobe sendi complete, yeah, in my spiritual realm.
Yeah. So uKido sifuna ukwazi uba ngumuntu onjani. How would you describe yourself, the kid? Kitty. Kitty. Yeah, I'm really playful, Yes. witty. Yeah, the turn knows myself. The turn knows myself. Yeah. But I believe that I can say describe ngendlela zonke engezizo yanifila. Yeah, until you I don't know how to describe myself, but ngehlobo when is understanding ngalo ne I'm an introverted person that is gifted and that is chosen by God to be in His image, Yes. to continue with His image, because as a creative person, I feel like you are continuing what God created. You are continuing with His creation. So ubuthixo uyakwazi ubumba umthi, wena uyakwazi ubumba incwadi, uyakwazi ubumba itafile. If uthixo uyakwazi ubumba ivoice, then you can sing with that voice. Yeah, so I would describe myself firstly as an introvert and then creative person. Yes. Yeah, that's me. Okay. When did the love of music start? As I say, yeah. Siyabangena. Uziqaphela kwami, I think it was high school. Yes. Yeah, high school. Yeah, because a primary, like I was not really sure, but I was always good class here at. Yes. Yes. I was always good class here choir. Yes. I did the boys choir primary because that era kule choir, the main choir, that era cause I was a class clown. Then that era kwathiwa mandiye kwi-boys choir cause phana I think sasigezela amachere. Yeah, kwathiwa masiye kwi-boys choir ezibhoxayo. Savaya saya kwi-boys choir siyobhoxa napha. Apparently kukho le miss imeca ngwam was like yathi yakwazi ucula lo mntana qha uyabhoxa uzakunya. They were like uzakunya. Hayi, but that ndacula serious. Bayimqhekeza dade ndacula serious. And then ke ngoku i-background yasekhaya, they are Christian leaders. There's also a choir at my church, so I think they had La Vaivaya supposed. Yeah, and then they were like yakwazi ucula le. So kulapho ndiqaphela khona, okay, ndaqala nami ke ngoyanyuka la we, okay, kuthiwa ndiyakwazi ucula nda-serious, ndacula kwi-boys choir, ndacula itena. Yeah, ndacule enkonzweni. Then ke ngoku I always felt uncomfortable singing someone else's lyrics. Man, Paulos, who the fuck is who the fuck is Paulos? Yabo. Excess icula verses of David ngobani abababhale ezwe, yabo. Then I started rebelling from church. I started skipping church because I felt like man need to wear fake. I don't want to say fake, yabo. But I felt like man, once I find out, but okay, le nkonzo le ndikhethelwe ngabazali bami ayiyo neyalapha. Yeah, ayiyo neyalapha. Then why am I worshipping these songs? Yabo, zithini ezami ingoma. Yabo. Then ke ngondaye high school, and then yakhumbulana ngoba recite ingoma zozola. Ndaphela like man say thini yami ingoma kanye kanye. I think it was 2003. I'm 13 years old. My first verse, irhyma ngoshin. I think each and every MC's had that verse, but elokshin, but guide detention, kali distortion, emission, nevision, estishin, chin. You feel me? I think that's the most easiest rhyming scheme. Yeah, bro. Each and every rapper knows those rhymes. Yeah, I started with those rhymes, necessary rhymes. I was like, chin. Oh, yeah, bro. Then ke ngoku high school 2003,
ikhona out here. Shout out Nongoma. We were in same class with him in Sham. Yeah, but he was like, he had me about doing these rhymes. He was like, we are rapper, Joe. I'm like, yeah. He like, I'm the rapper, must be tell lad. Yo, I'm betting you. Sang ni betting lele. Ya betting you way ba. Nangu Ken kwi African Queen. Amini uhlala eRwanda. Ndambona kwenye party namxelela uba ndiyamthanda like Stevie Awanda ngoba kekho kakubanda ndithetha bayi-2 in case benje ye-Uganda ngo-Asanda no-Amanda no-Kopeni uYolanda. Yeah, But to cut the story short, Yes. umchita zayengeyo yakhe la ngoma. Apparently la ngoma zayeyo Grits no X la machita se-Cooks. Ama-Grootman ngase-Cooks, I think zayengu-X, zayiveska X. Yeah, can't libele igama labo manje ba Unique Clan. It was Unique Clan. Then mna ankasazi Spaza at that moment. Umchita is like, they better way. So, wathi manibethe mina naqonda yo, noba sayibethela le. That except fethu kanifundisa yathi asuwara. Yabo le verse uyayithanda nathi ya. Sayipha wena. The motherfucker. He knows that. Ibile. Athi ndizayipha wena le mna ndizabamba yenye nayo no-verse 2 xa bizabetha yona mna ndizabetha le verse ka-X yona ibetha iverse ka-Grits. Then ke ngoku khe singabarapper asimane sibethela amacheri apha eklasini yabo and then la song ingamacheri yabo yehatshi wasaqala uthando ngamacheri kwa-6 ya laqala uthando ngamacheri siyafika sisuke eprimary nomjita soyi-2 sikuklas eyi-1 ndixelela sabona ke ngokwi-notice board kubhalwe rappers, poets, basketball players, zonke elements hip hop zibalwe phaa, graffiti artists, dancers. You are all invited. There's a hip hop class, yabo. If you know Phoenix from Backyard Crew, he was the organizer of that class. Yeah. Yena sifike sepha ebe kwi-senior, ebe yi-senior yami high school. Yeah, I was like, yo, mfethu ikusele yayibole we masiye pha. Uyabuka lo sinengoma entswemu. Saya pha. Asafika kasifika. Okay, there were elders from outside the school, Rastafarians. Yes. They were there as mentors. Yes. And then there's Phoenix, the organizer of all these. And I think vision ka Phoenix was to inject lo mfutho kwi-students lo way hip hop yabo, poetry and everything, and to sharpen i-skills abanye because we invite i-mentors ezasifundisa yabo. Anye ansafika pha. So ke ngoku xa ufika kuyabuza umbani igama lakho. That's why I said I was Kideo, because daya pha ngingenagama. And then I had this name from Ekaya. Yeah, because I used to love Mr. Chinwag, the Kideo TV show. Yeah, I used to watch a lot of cartoons. So Ekaya kwathiwa Kideo. Yeah, kwathiwa Kideo. Even my aunts used to say even Titi Bandwana, even to call me Bandwana sometimes. Yeah, because I watched a lot of Popeyes. Yeah, nyani ke. Yeah, sakwabetha babetha abantu babetha. Yesabetha nomnganami. Yesabetha sabetha. Sasitotsho sabetha. Kurasta veka. Yeah, yo Grootman egrand. But zangicinga yasokhela ngoku yebo. Was like, hey, machita ekseng. Nithatha le ngoma. Ye dajonga umnganami. Ye umnganami ojonga kude. Jonga kude umnganami. Yeah, I was like, sibhalile le ngoma. Sure. Yeah, I was like, no, man, kanzapha ecaleni, kanzapha ecaleni. I know these songs. This is Unique Clan. Bafethu hama nisanukwara kusenza nizaba grand up. So that's when they started teaching us about poetry, the basics, the metaphors, the figure of speech, the rhyming patterns, rhyming scheme, flows, each and everything. That's when Gengoa became the real MC.
Yeah, but then I started writing my own and pushing I was already writing my own. Kulapho ndafunda khona uba suyidelela lento yakho. Because I think la Grootman yasicela uba hamba naninayo enye way khayibethe ndathi ndoyibethele zam. Yeah, and feel more, but except for to keep on doing and basela more. And then onga machita ndixelela inyani yabo onga machita sizandiye nawo namacheri ezangiqale nawo pha kula hip hop class kula kwakuthiwa emotive movement ka Phoenix ayiqalwe ngu-Phoenix bonke bra bayeka like ingekapheli nenyanga so ndazibona pha bahamba ndileweyile like I was born for it. Yeah, mhlambe la movement uPhoenix wayenzele for mna. Yabo mhlawumbe abanye bebengafuneki kula waybo because abanye baphela bezi supporters zami bakusemfethu sabetha man ngazandi kanje pha yabo. So I understood ba mna zandingayinje pha yabo but understand bilubizo. Then from emotive movement ezibabeyeka abanye abafundi. So amaGrootman la ebezosimentorisha anenye movement yangaphandle scale. So we're like ke ngoku kumno Phoenix man masese joina le yangaphandle movement which was Dungeon Affairs. It was a majority zayingama Rastafarians, and then Rastafarians are always like active kwi-art ekasi yabo if uzikopolisa nama-rasta uza end up kwi-artist yabo. Then sasazikopolisa pha sayipati ye-Dungeon Affairs. I think it was still 2003. Yeah, it was still 2003 when I started performing around the hood. I was 13 years old. Age 13. Yeah, that was my advantage. Stepping on stage at an early age. Yeah, then something strange happened. Yeah, but I started showing like less interest on my studies and on my church Sunday school. Yeah, Bali notes and Bali rhymes. I told him miss Bali notes, Bali rhymes, but funny things are not fail. So like except the percent, yeah, and via grand, like until the drop out. Yeah, I was like, except I'm on Bali notes, after school, send my rusting. I started having a conflict even in Abazal because and chai, like during my school days, and chai. But something says one chai because and then from there I started performing around the hood community. I became Kideo. I became very popular in high school. Everyone wanted to be like next to me. Amachita afuna ukopola nam, amacheri afuna ubasecang like no notice. Funny thing, I was scared of amacheri. The more ibandle, the more yoyika. Komjumdano kwakuthiwa Asanda. I think zayihlale copy. Wanibona ngiperform erengini. But akathetha zanimbone pa kula show. Then he knew umntana or a classmate yam. The mntana was like, Unabisa was like, except Asanda yakufuna, yabo, uyicrush yakho Asanda. I'm like, yo, Asanda, okay, ngimbone yabo. Ndicinga uzaba imethi nje. You! Akantsop salvele libile. Salvele libile bro, yabo, the 30 grade. So, hip hop ke ngoku yansusala way. Because the only way I could communicate with girls was rapping. Then I grew this confidence. When I started rapping, uyakhumula ni introvert angikwazi uthetha nabo. I can tell them ba ndiyakuncanywa umhle through rhymes. Dani uba ndivele ndimxelela ba hamba ndiyakuthanda fethu umhle. But can't sit there say, man, you look good, Kotin and you hood. Yabo, I'm that dude. Yabo.
Then uyablush uyathini, and then I started having ama-cherry ke ngoku because amanye yakwazi nozithethela yabo mhlawumbe eshowini uba man unayo ivalentine. I'd be like, nah, ngicela ube ivalentine yami yabo. Yeah, those were my first girlfriends ezazithethela isikakhulu because I was really popular around the side C. Yeah. So yeah, I think it was 2003. The year that I started noticing I'm born for this and I'm chosen. And then from there 2003 sikule movement of Phoenix brought to Mashonisa sikwi-practice kusemashoyi letsotsi yayinxibiwe ezemilitary zamajoni ibheki like yo inika ndiyaqala ubona inika kasi yabo apparently umasho sayizezinoko yabo zichizanyana yabo thuba loba aware ngezinto. They knew hip hop leya organic. Thina as a society sibubharwanyana, we only knew the Kwaito guys, yeah, locally. But imbi kanti bubharo, but we were locally thina yabo. Bono Masho, they had e-gadgets, they had e-computers. Yeah. So yeah, I came through as ebonakala uba yi-rapper nyana. Then I think Tubalonxiba, he one influencer kakhulu because I was like, yo, dinenqina lase quiz yabo ezitenini hlala ematyotyombeni. Then excel saqala okay umjita wan invite kwesakhe man iproduce umjita ndiyaqala nobona itsotsi eyenza beats yabo. So at that time mna zange I was really privileged mna bra ekurapeni kwam like imajeni yo rap, really privileged because zange ndasokola beats. Same year this nigga invites me kokwabo njongo uziyapha kum zakukhawulela xithike kwatotal uhlale khwezo mjita nyanda xithika kwatotal ndayapha kusebe. We went to his room, nansi computer excel ku-Fruity Loops khali beat. It's for me to choose noba yiphi, akakabi na-artist yabo, akakabi na-artist esiseyisuko rapha ngebeat zakhe. So mna ndivuyela nje la way. Apparently we find out late uba zazimbe eza beats, but I was like yeah mna nale yabo started zonke ndithi mna okondibhala. Yeah, okondibhala without beats. Yeah, started okay, nane beats, started performing with my own beats. Then wafumana wabesithi uzazama isoftware yo recorder. That's when we recorded uNongqawuse. Yaqala ngoNongqawuse yaqibela ngoMandela. We record that song. Yacinga sendi-famous hamba ndiperforma. Yo, emva kwala ngoma. I-classmate kaMasho, wayimamelisa uMasho la ngoma ndingekho mna. Wathi uMasho kayevaya mhlawumbe uyolungisa icanda for umjita usekitchen. Yatsotsi yabala ngoma nge-floppy disk. 2003 sisasebenzisa i-floppy disk. Wabala ngoma umjita ugqiba ya-viral ngoma. After ithathe pha yagcwala ingoma kuse yo ke ngoku eskela yabo ekasi. I became a Kideo wamanyana, and the most wanted kwelicala ke ngoku kukho amaqabane avela ngoma because kula ngoma I was dissing the president and ANC. So these guys were looking for me. Yo, I was like, yo, nenze ntoni. Ikuseka nisuke esigele kuthiwa ufuna i-trans. Yabo, ufuna i-trans, ikuse njani i-trans. Ikuseka ndivaya esigele, ikuse ndivaya ngenyoba. Kuthiwa uyafuna, ikuse ufumene uBrabanibani. Yabo, uyafuna nguBrandondoni. Yabo, uyaziwa apparently ubra. Mna ndimazi ndi-light. Yabo. Yeah, I was like shaking. Yabo. But I think sadibana e-studio phangumasho nomasho abengixelela ayikhole Grootman ifunayo. Xa ifika kum was like nguKideo. I was like yeah Grootman. He was like yo mncinci mfethu man yo ikusebe ndicinga umdala. Mfethu besaxabana. Yeah, he was surprised uba uzithatha phi izinto urepa ngazo pha. He was like he gave me a shocking warning uba ungazi uphinde.
And then I think from there I never touched politics ever again. Never rapped about politics. Oh. Kungona ndicinga ngokuba azandithethe inyani. Still ngoku no but yeah, with enough respect for ingolelo zabanye abantu ne yeah man, because babe badala abantu zanibadisa pha yabo. So I chose to stay away from politics yabo. Then yeah, we did said the same exact year. Then I became Kideo more. Yeah, bro. I'm not sure if I did answer you. You did, man. Oh, You did yeah. very well. Oh, yeah. Very well. So can you tell us, when did you take music serious and why music? Okay. The first record nilea kanungawusi. Anothi kungoku ngayithatha serious. Yes. It's still like ngayithatha serious ngoku ya. Yaphuma la ngoma. You were not aware ngento ezininzi. Ya at that time. asirilisanga ibiwe. Ibiwe, yes. Yalika yagcwala, and then i-Bluetooth was i-Bluetooth yo awuba viral kakhulu nge-Bluetooth cause nge-Bluetooth sayisebe xa une-Bluetooth ufuna uvisa like ufuna uba iplug yasekasi uba I got the new shit right here yabo sazisaziyo itsotsi yeah sazisaziyo itsotsi zikhona itsotsi like zazisaziwa ngovice Spaza uba kusedibana nobani yabo ufuna ingoma kaKideo dibana nobani man yabo khomajita enje ya yabo and then iweza nice uyiva ngoku uba kuseyintoni le fethu yabo uva isiXhosa and then isiXhosa elaxesha sasinqabile over a record sasinqabe kakhulu Bryce Xhosa uva isiXhosa kusayimnandi le way kanthumelele yabo so ya viral ngolwa hlobo andikayithathi serious ndisenengoma eyi-1 erekhodiweyo then kusekwe sam kwelicala kuyabona uba endishowa i-interest encinci ngokwezinye kwi-academics nasenkonzweni so ndadiscipline kwesam uba khona kakantoni le khona kudivile uba kuse kuthi uhamba ucula wenapha yabo ndaqala udiscipline kwesam they didn't like accept the fact that uba ndivaye ndicula yabo ndihambe ndicula i-hip hop nyana kamfundisi and then akekho enkonzweni ngelaa xesha and then iways athi mosizibangala amaxesha enkonzo so ndirealize kudala uba mhlawumbi i-religion or else I could make it my religion yabo. Then I think ndabuyekelela ndanqaba estudio if umashow whenever you can sit down with Masho angakubalisela uMasho mna I'm the type of person bendixhaphaka apho ndixhaphake khona ingathi ndintyatyambo ndinexesha lam apho ndixhaphake khona ndixhaphake ndigqame ndidubule ndiphinde ndishayele yabo so I used to do that studio like ndixhaphake like ndibe lapha I think la way be affectwa even trying uba doubting this man uba if the way ndenza ngingcoliswe kanje kwesam mhlawumbi ayikho grand le way yabo then once ndinqabe kwelacala ndixhaphake enkonzweni nasesikela hey iphinde ndiyabuzwa ngapha yabo ngingcoliswa zii-fans fethu ikusela ngoma iyi-1 qha ikusentoni yohaza ilifluku mos yabo so iyaphinda ke ngoku laa nto iphakathi kum iba nomsindo yabo but no man zange loo fluke eliya then the inspirations blossom again and then I wrote these 2 songs from Nongawuse I wrote Ukufa where I was being comical about death. Then I wrote Ukutyiwa where I was battling MCs. I did these songs I think Leah Ibingo 2003 yeah 2003 2004 Unongawuse like is trending and then I recorded in 2007 Ukufa nokutyiwa yo hayi kulapho ndasiqaphela uba ndintswembu kukutyiwa nokufa like listening to them I still listen to those songs even now ndazibona kodwa mhlawumbi ndintswembu manyana
mhlawumbi intswembu manyana because I wrote them kungosendihlala apha ekuyasa sendimuvile side C. So ke ngoku I'm away from aba bantu bandaziyo enkonzweni uba bazathi enkonzweni ndafike andajambisa ekuyasa uba ya ndiyakhonza. I created a new lifestyle, ndihlala endlini bukela uDr Phil, Oprah Winfrey, Tyra Banks. I used to love those shows. Yeah, bukele zawe. Yeah, and then like say you get bored, Moscow bukele TV. Then like, yeah, ngenza ntoni? Hey, kuseni now iphepha. And then yeah, sendiphumile high school if I'm not in high school, yabo. Start writing zonke ezancwadi zami zasesigele. Gcwala zi-lyrics. I wrote ukufa nokutyiwa. I went to studio. Ndaqale ndawabethela amajita ekasi yabo ndabona hayi intswembu leyo. Yeah, went to studio. Ndafika umasho esenza beats as always. Yeah, unqabile mfethu kusema melale we. Yabo. Is that yabo kuma like umjita ngothuka ubunishiya nge2 years. He played the role of big brother. Yeah, he played like ingathunishiya nge6 years. Yeah, he was always excited. Zake ke ndafika echinjile ba ikuse suka apha mfethu bathina I was like unqabile mamela apha yazazi wezi ndenza yona baseke bethu kufa kayidlala ibeat kakufa ibangathi i-relationship yami nomasho xa idlala ibeat udlala le beat ndine lyrics hayi ingathi is connected yabo. We understood we understood each other. Yeah. And then siqaphele kudala ke ngokuba kukho ii-frequencies ebomini like ikhona i-connection ya qala besicinga hayi noba zii-flukes iyangena le way masiyirekhode iyangena nyani kayidlala ibeat kakuka ukufa yamva la beat emotional slowly and nokufa is about death and then ukutyiwa is like no ukutyiwa yena summons with different beat. Slowly. Then I don't know noba kwabakho i-virus yatshintsha la beat khona iwe yenzeka zayingekho intentional kwabakho i-change kwi-beat fast and then I had to rap those lyrics faster but because andizibhala zandingabhali ingoma fast then that's why ke yaba so amazing yabo. Then after those 2 songs I started like hey mhlawumbi ndingafana nam no-Amo mhlawumbi ndingafana no-Mr. Selvin. Then I started like uba hey mandiyithathele ingqalelo le way yabo. I started taking it serious and then straight after those 2 songs I think eBackyard ndibuye ngonzokwenza ezangoma sekukho i-crew ekuthiwa i-Backyard crew because ngosenza unongqawuse akabiyo Backyard yi-Mashonisa's production. Ngoku seyi-Backyard Records and then there's Backyard crew. Backyard crews I know Phoenix, Mashonisa, Fundimere no.2 elaa xesha noTamandi babibayahlanu. And then after those songs Caba ndithe mna ngonigodukileyo ndisekuyasa imanager ye-Backyard yaveza ngoma zethu ayindazi yona. Imanager ye-Backyard zayitishara kamashow e-high school so badibana nayo isentweni zomculo wathiwa amani masisibaneni yabo. Then imanager ye-Backyard after ive ukutyiwa nokufa was like man let's recruit this kid. Yeah, mayibe ngomnye wethu. The guys ihleli zi-brothers zami zi-friends zami mose-Backyard yabo. Qha mna ndisesolo we working at the same space. They were like sihleli nasesishowini sivaya sonke. Yeah, from that movement yamarasta besikunye they were like mfethu ikusema ndizwakala. I think they also knew uba nami kudala ndifuna uba i-Backyard yabo. I was like I jumped. I was like, no, I'm in. What do you mean? I was in Gengogu from those 2 songs. Then with album Backyard, they were making an album. I was part of it. Then I think that was taking it serious.
Yeah, we did the album at Backyard, Sebenzele Chartin. We did tours around Western Cape. We did shows, we did radios, we did everything with Backyard. We did everything. Like we broke iminyango mininzi yabo, because at that time I would say zazi achievements, each and everything eyenzekayo ngoku. Like ngoku I think i-artists angoku izinto zithatha a week ngoba ziyenzeka eziwe siyazaziyenzeka, but ngoku ya uthethe ereyidweni woo udlala eTVini. I remember kudlala i-baby girl eTVini, zange simbukele kakuhle because uthi si crazy, siyaphambana namajita. Kuthiwa yenyusa ivolume, ucinga ucofa ivolume kanti utshintsha isitishi. Kuthiwa hayi buya msulu yabo nenye tshintsha, yes yamke isitishi phinde ibuye ivolume yayehlisa. But man sibaselekile yabo. But ngoku I think the artist yangoku kayidlala eTVini like it's on a cool, yeah, ways now. So we did ways amazing in the Backyard, yeah. Tie a tie. Why? Amajani wamanyani die and fakes multiply. This suicidal doors, is the suicidal nose. Young and go sing a sikelela zonke souls as far as suicidal thoughts. These rappers frauds. Amadoda ngena effort. Amavoveng on the fanangwana lomkokotelo Afos. Belly yellow bone, skeleton, esgena backbone, kanklele selelintonu nganbonisu kubumelenton. I'm aligned with my energy divine. I'm never out of line, I stay in tune, galeyami tone. I'm never out of tune. Antinge or a tune. Pas zam slala si youth phone, 16 ka tune. Amadoda ingoma socha. Tekantinga matata yilonto khonza ngesosha. Ulikhoka sikwazi nokukhatheza isonka ngoba mnandi woyani nemimoya emdaka. Nabane becinga uzokugora ngumshobo crossbar. Asikusiphobe slolelwe mna apha sinoku prosper. They will never die. They will never ever prosper.